Assalamualaikum kaum saudara, salam semapa di dalam syair. Salam ukhuwah lupa mulia, sambon saudara ngon ikhlas hati. Alhamdulillah limpah sejahtera, puja Rabbana benar lam sabe. Syukur ke Allah lupa mulia, rahmat ke hamba kagebitan pre. Selawat salam kun sama rata, tua tu baikna ke Nabi akhir, Nabi Muhammad yang tan mulia, ngon keluarga selawat baik pre. Lanjut dia. Dema sahabat yang tan mulia serta ulama awai ngon akhir, sabe teringat tiap saat benar selamat sejahtera mendoa sabe. Dengan berkat rahman yang kuasa, sehat anggota di ulun sabe. Bertoban hajat surat lonerika, senusun haba ke ubat hati. Sini ada lagi ni oh. Dengan hormat sahabat saudara, duhangan muda kuda ngon digle, adongon adun kumun ngon apa agam ngon darah hormat lon bre. Salam hormat intat berata, lam seni sastra tradisi cae. Haba mepakau beo lorika seni budaya yang karap rele. Bintang di langit meble-ble saya, bulan purnama pengeh bukole. Salam ba uba no mumada saudara awai ngon akhir. Pat panasala kisah lonerika, pemaang sigrarakan bong hati, bek sampai dudau tanya mudesa saudara Batin ngan lahir. Kasem ku ulon nyo sapa, salam semapa ni ba poncae. Ganto majara oleh tanya dumna racae, haba ulon pun sampai. Sep no dile tunte bamula, karangan haba pun senang hati. Media Hussein yang salin haba, Jino di banda kale di krung sabe. Kak ketamung.